Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ a na yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, ABC shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo te leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ chi hk'e te laꞈ k'awꞈ caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aˬ ma maˇ uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn, yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chiˇ aꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ tcuhꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ taˍ bvuhꞈ taˍ ve teˇ tawn lehˬ, ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve nyi ma te leh ngaˬ hui shaˉ hkiˉ hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a leh, awˬ yanˇ lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi poˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi mehˉ k'ai, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh maˇ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 5 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, hpu caˆ cheˆ k'ai leh, shi kawˆ faiˇ hkoˇ k'ai tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ nyiˉ chehˇ ve naˍ bawˬ hk'aw ve iˉ kaˆ caˆ cheˆ k'ai leh, jeꞈ moꞈ k'o htawˇ hkoˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'a veuꞈ maˇ puiˉ shiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ hehˆ puiˉ hk'aw lo, haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ-ehˍ, aˬ miˍ teˇ hpaˍ, aˉ lehꞈ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ, oˇ chaw taˍ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ laˇ teˇ hpaˍ, vuiˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ la ve yoˬ. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui anˇ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ la leh naˍ, chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ha pa ba laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw lonˉ aˬ htoꞈ ma te meuˆ ve leh naˍ, mvuhˇ haw lonˉ uiˍ jaˇ pa taw leh, miˬguiˬ hawˉ kaꞈ miˬ hiˆ jaˇ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te miˬ hiˆ leh naˍ k'oˆ ve yawˇ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw leh yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, ha pa teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ taˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ hui aˬ htoꞈ ma awˉ lawˉ peu taˍ leh oˉ k'oˍ peu la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi ha pa teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ. Haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ va ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hawˉ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, miˬ hiˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, oˇ teˇ hk'aˇ lo taˍ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha cawˬ la le k'oˆ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ puiˉ ve nyi ma pa taw leh G'uiˬsha g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te leh ngaˬ hui ca te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi aꞈ ngaˬ hui bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ lehˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ, yawˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ a ve awˬ lawn, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ lehˬ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˉ ve aꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peuˇ cuˇ yiˍ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, te puiˉ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, te puiˉ ve cuˇ yiˍ aꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Te puiˉ ve cuˇ yiˍ aꞈ te leh, te teh taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai paˆ k'ai, sho k'ai mehˉ k'ai ve aꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ a laˇ ve aꞈ, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo te puiˉ ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shaꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ g'a sho k'ai ve yoˬ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ peu kuiˬ, hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui g'a kawˆ kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ lehˬ chaw chawˇ chaw maˇ heˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ, paw sha ve maˇ heˆ, yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ ve aꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ luˬ k'ai mehˉ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ, a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo, maˇ hpehꞈ g'a ve, maˇ hpehꞈ jaw ve, maˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le biˇ la hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ nawˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ ve, nawˬ te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hkanˍ caˇ chehˇ tcuh laˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ geh ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ awˬ pon, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ peuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve nawˬ haꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve sheˉ lai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ maˇ va leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'aˇ va ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le dawˇ sha ha lehˬ la piˇ. Chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha piˇ g'a ve hk'a shuˍ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo piˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ piˇ la ve hk'a shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi leh haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.